Правительство ларӑвӗнче пӑхса тухнӑ тепӗр ыйту – республикӑра пурнӑҫа кӗртекен инвестици проекчӗсене патшалӑх енчен пулӑшу парас йӗркене ҫӗнетесси. Сӑмах инвестици программине ӗҫе кӗртнӗ чухне инженерипе транспорт инфратытӑмӗ тӑвасси пирки пырать. Вӗсене юсаса ҫӗнетнӗ чухне патшалӑх пулӑшӑвӗн йӗрки улшӑнать. Ҫак объектсем республикӑн инвестици программине кӗрсе патшалӑх субсидийӗ илме пултараҫҫӗ. Тӑкаксене саплаштарма нухрата республика бюджетӗнче пӑхса хӑварнӑ. Анчах та ӑна илме ятарлӑ конкурс витӗр тухмалла. Пулӑшупа тивӗҫтермелли йӗркене республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ырларӗ. Ҫӗнӗ меслет инвестици проектне пурнӑҫа кӗртес ӗҫе хӑвӑртлатма тата бюджет укҫипе тӗллевлӗн усӑ курнине ҫирӗп тӗрӗслеме май килнине палӑртрӗ вӑл.